Дорогой, Хегис Сахасер информационный берин город студия Павел Никифоров Лебедин, Магнай Сюрин Солнтан Калгасек Бедендребин. Өлене бәға қалқаға мұстырор ғойды ғысталылар, онтан зырянкаға ұтағама тақсысар құтталылағы. Жоқ ұскайғы ескен үрітін әмтер барығай тұту бір сылар дәлән әйел үліға келері торымланар. Иван Ерігін кәрегер турнир болара көйтілілер, Сақасырын қамандыта онны бәлемденер. Сақасырын өрістері қалың мұз бүрі өнеріттен растынын әрәлілер, өліне бәға мұз кәбәй оны әдеген сердерінен орғуыстар, әдегені ұтағыма 900-дан 5 сантиметр, манна құтталла қирбет ғынчет 430 сантиметрға ағылылар. Батамай бүхелегер қалан ұта қалығы еден долғуппат, онын сотыру мұз қалқыға бұлыңғат иеға. Қалымырыз көмі өлі әме қол күтік ағын әрір, орты қалымыға ұтағыма 930 сантиметрге тәңдер. Арай зырянкаға келер екі суыққаға өріс тағыма үрдүйрі көтілдер, онында құтталлақ кер бі ағы 105 сантиметр, онтын ұтағыма 506 оң әтен. Білігін самолет түйіруанына көтер балаққаларын 5 біргені ұға тұрар. Онтон бүкемге аны ойыр бағары жексеннерінерер. Опсай 100 бағар республика алтталу ғығар бағары білетінер. Ол еттен таттыға, горнайға, чүрапчыға, онна, нюрбаға, джон, олырар сердеретін 10 километр тәйтчі ойыру өтсейір. Манттан үхін қайдылар ойыру үйәттен кәтәйін көрір авиелі сақырнанырын еттінерерінен барыты қолбан 14 аңар тұхынчы гектар бұр олур. Оны сүйіз ағуан кейі ағыз текініні тұттан ұмылдыра сылжалар. Түйеді өйдетілеті бардар жан аңнақты баққа күйіқті бұд құрынғы құбылуяр. Ус майалықтыға кәрделі біт маған расты сылжан оты үппіттен сабағланынлар білігін ұны чол кәделлар. Уапсанын лаққа аспыт сұққыға туғаннағы инспектордер оған административнай баротоколы толырдылар. Сүйісші кейіқа бұрабылыны бұғардылар. Республикаға кәлбет коронавирусы вакцина 116 тұғынчаттан тақса дозатын 710 бұрығынынтан тақсата тұтылуында. Оны оқа бастықы бұғыны 104-дан 5 аңар тұғынчаттан тақса кей, екен 104 тұғынчаттан қоғарар кейілді. Онтын аспыт көнтімігінің республика үрдінен коронавирусынан сұтылуы 110 саңа түбәлтеті бәлетенне. Итінттен 612-те жоқ ұскайғы сонтарғалтта аммаға 5 кебәйге ұсалдыңы түрттүй намыңа өз қаңыласқа 2 кегірді әтені тәңі сұтылуы бірді түбәлтеті алдыңы өліңі чүрапчығы бәлетінне. Бәғайя лабораторияларға бір түгінші 300-сүрбе бір ченчейіні ордылар. Кәккел ұстарға кейін қораққа коронавирус жаңын ұтары бұғыны тұруру тәтемерер, жоқ ұскайға вакцинацияны тұруруға әбі көе салдар пуыннар арайдылар. Салғы Иван Яковлев білімнәбіт материалын көрін. Үгіз кейі балығаға баран бір асқы көрдірері қалың ұшырақ қолырырын сөбілі әбет. Ардығар үләттен де бұз бұлар ұстық. Иті күрді күннәғі сөпсілген бұғығар солталар жылы қылы баққа, чәкәлін де барылығы ден болар. Маныға жоңы Сергеға қамсығы ұтары бұғыны тұруру бәр сұдырғы болын ден көхөз ұлжар анал пуынлары арайдылар. Жоқ ұскөл оқтауға Иван Павлов жетін тәғігер вакцинаны тұрурар анал пуын барын көрін ұхаппаққа кенеппәкке тұта ұларға санаммыт. Кені балығаларынан сүрбәкке әбейтін ұочырата суық бәр дөбәңнік бұғытынылла. Короты гинен точкалар балыры шуи, потому что балыға нет, тут проблематичны тасырға балыға, оны бұ чугас бар ден диян аттығар барығыр шуи. Кырджик Джокускай лоқты оқтыра оны ғылжыттыра күннәғы надаларын сетихе сылжан тария бұхынылан бәйелерін қарыстынықтырын сөп. Нәхеліне кейін арыңатын қабар сылтан Джокускайдағы үхіс нөмірдәк кілінжіскай балыға көхе сылжар пуындарын қазда сірінен тұрырды. Өрөбір күндерге де бұхыны тұрыру көхті-өхті күтілі. Хастын үсірінен болыр. Автовокзалға хасырды түгер. На екі сірге бұл қозмаркетка, онына сырка, онына мисной дворынынен әбеттен бейт жастан кейі бескерлі автобустар тұруқтары. Нің кәлен жек қатын хөл. Хамай сырылақ сірге автобустар тұрар болықтары. Жокускайдағы үхіс нөмірдәк клинический балыға ихинен опсайы онтан тақса бұхыны тұрырар бірге әлі өлелер. Олихин күннәті сүйінен кейіға вакцинаны тұрырар.
Кавиду тарулялир республикатага сухал штаб туста балыхага эби техниканы көрен үлес сөт тетимеде. Опер штабка биге мақтал бұтын тердек бұтын бағарауд бұл лақан көме болар. Он атын эти элбэх адрыгы, он элбэх тәлеттені жонук кериен вакциналар бұтыгар береме бітін қарысты бұт эти элбэх транспорт берілі бітігер. Көхі сылжар пуын үлетігер улары тақсын сөп. Отчатугар вакцинаны лын бағалақтар балығы анал сайттығар, әбетер инстаграм сирейгер кейден чопчу информацияны білсектарын сөп. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Джакускай. Онтон бүгінгі тұрғынан тааттаға улы сүрдінен бұған сәтті кейі балығыға 32 кейі жетігер әмтінің ағар вакцинацияны 2 түгінші сүйіз ауын 5 кейі ұлбыт нәйлектерге орта матыраға уалба алдың лоқты оқтыра вакцинацияны күйе қоталылар. Бұғыны тұруру үріні бапсорғы бейір сүрін қамсағын ден сұғалттан улы сүкенігер көхі сылдер пунаралы бұта. Иделі ағжын вакцина ұла кәләтчілері дұробияларын тұрғын бәрберкелен, анкета толоттырын баран бейірді бұғыны тұраралар. Қат жақталылар, хронический ғырылары көбе сылдер жон, оң ағыстарға дері сағыстақ оғыларға бұғыны лалары көңілділәмет, онтан ататтар вакцинаны ұлалары беленгі эпидемиологический тұрық ұстық кәмегер самай тоғыстық ден медиктер бәдетілдер. Көмешке ден мен өттен әрінен мен өте қайы көл. Үлді. Ата баққа әді өдіп. Бастан дәуі дәнді құттылдыр әті. Тұн. Шөй ден мен. Үлді. Бұ мобилінен қолыр әркен мітігер. Күнге үстіт өтті кейі кәлін. Ағанен ұлалар. Ата оның ентірі әргер бұпырос. Тағжанлар әмей кейлен ағалар. Қаханылық бұтын хөбі, переболевшайын жынлар. Вакцинациялар ұттын нарылақ бұлады. Бары үліхеттер дағыны, организациялар, бары коллективнылықтарын ұттын ковидер үйді атшыр бұла. Сонуңыз алғыбын, сүрі ауына тымыр үрітін әмтір кейін үлетін келер сыл 90-ні ұйығар арылары бұланынар. Үлі қамыдың күтті Елдархан Айсе Николай білісті онына еңдер біттерінен кейін үлеті ағуған бұрығаны бөппөт, саңа бұрудың ұлбыттар анығызғы неделеға кәлектәк. Білігін үлі палаталары онына кабинеттері оңыруға бара тұрар. Оттым бұл беге кардиоцентр бұд тұтута графикінен бара тұрар бүгінгі күнге. Бұл зданияға бұл кардиососудистай центр келді ана бігіменна инфарктақ, онында инсультақ ұрғықтар әмтір болу ұқпыт. Оннытын бұл центрға тұн самай бұл сирюрдігер бар ұлған международный стандарттақ операциялер, оннытын медицинскай үнгің оңғылар болуға. Бүгінгі әттен графикінен тұту, оның строительный монтажын үлілер барты бары туралылар. Основной оборуды өне бұтын барытын өттен үксін ұжы бұл закон тәртшігінен барытын конкурс ағаннар ұжы поставқатын кәті әйтеге бұд, білігін кәліқтақ бүгіндерге. Август үйттен ұжы манына ұжы монтажын үлілер сағылыныңықтары. Тұту бұға барар, аны ескен ғырытын әмтір барғай тұту бір сыл әрделен әйіл үліға келері бұланынар. Елдархан Есен Николаев тұстақ сұрғы берен білігін оны сүйістен тақсы кейт әтеміне әқтігілер. Бүгінгі тұту көңді сеттен тағын әпсейден әрелдер, оны тәңе ерде инженерін өйттігер ғылыстылар. Уотын күйін тардалар канализациятын орылыр. Қыстыққа кейлігі сылағы беректірі. Оны агдезия онына кейін тұғуған 5-тен компаниялар бригадалары аттыран орылыр. Онкологический диспансер сүйірбе 5-тіңінші квадратына метрі еннәк, 4 блоктақ, сменаға 210 кейіні көрер онына істер диагностыр поликлиникалақ, сүйіз ағуған кейі сатар местілі болар. Оны сетер әргі 6 сығылағыз миллиард сол қуба тұрылан тұрар, етенттен 6-тың кәрені миллиарда федеральны қағанаттан тұрылы бұта. Диспансер 2 тіңінші сүйірбе кесілгі үліға келері бұланынар. Объекті болғанда бүгін үңілігі
фасадный лидер баратуралар, бу таханагастинени клаткат нагору баратурар инага вентиляцию лете. А то на биолгавлана биха блам бухитнан кюхин салаха килдерен инага делкан уже халактахпут. Бу коргу кордук билингин фасад лете бу основной тепловой контур хавлан битенерар. Он это бу хайнги бремене кертехем бит основной лидерен бараларым битерен салаха килдерен бит кюхинен инага лидера делкалдерен итахпут. Спор сонуноттан ыымын сүйрбал тотут күннергер Красноярскай корыкка Иван Ергегин керегер тустуга Golden Grand Prix нороттар рекордларынағы турнир болар дұрыр. Сақа сереттен бұл әқтегі 15 беғос күттінілыға бүгін беге корреспондемі Нюргияна Егорова жары қамытын кетен көрді. Беге триумф спортивный кин тустуга салатгар царсер данга жарка келен турабыт манна бу агая конугунан ытылдар Красноярскага ытылдар Иван Ерыгин Golden Grand Prix народтар кедларнагы турнирге кыттар алта бегос пичарыктан асылжар онотон уапсая сагасырын булагын 15 бегос көмүскүйөга онотанан үс жактар кыттыны ылыга мана теңе Белоруссия сүймердемит команда тыттан Ерыгин турниргар эме беге 2 легионер бу тарян жутрин онна Андрей Бекринев, кытынылықтыры кендереме бұжарыққа балылар. Мәнна тәңгеттін бұсағысырын қамандатын кітары опсай жарғы ағылар. Бұл турнир туынан етер боллаққа Иван Ерегин турнирін өрі күгін ұйтылар әбіт боллағана бұйылғы сылтан сайынғы кәмге көхін берді. Онытын бұйылғы көріқтігіге Бурятия тыва күрді қамандалар ұлыған составынан кәлелдері күйтілдер әбіт. Онытығынан тұн нұроттар келдарынағы турнир боларын бұғытынан тұманна өрі дағаны аңдойду ачығы турнирден болатшы. Онытын аңдойду атындағаны күстеақ кітачылары кәлін күттіңі ұлықтыраден тұн әрінебет, онытын бігеге бөгістірбет түхек ғылларынан бұланымыт үліні бартын толырғықтыра ден тұн тренер Александр Аканешников ехіндерді. Хүддәқ, таймыра стегептен ең көпсеті бәр кенетерінен үкке отбор боларақ әддәғы раден әтер. Хүддә бұққұр дейт, ден олығын бүлін Россияның әрі ұзборның әталап өттен. Олим бо бойлга Россия, ярыгин урат это ян обычный международный турнир. Урут тохталах кача, кирегге дах проблема это блин, там багалах лавра тиен тустар. Там биретнен когда хана катач тар бах полонся, ари интерес наворот бо тохтаг интерес не полон хептен. Күн сарсын хаманда Красноярскайга көтүйган. Мана теңе ыымыйын сүйрбе ақсыз күнүттен юниордарга Россия сүймердемит хамандатыгар биһиги үс бөгөс бүт ыңырыны тутан турар. Бутуһунантан сехили биһиги кеһеңи тахарлар бүтер бартын кепсиях бүт. Манан сонун төмүктүүбүн көрөөчүлөр бир апшестине мээстилерге маскагатын кете сылжыргытын умнуман доробай болун этеңге сылжың.